Ayun. Bato, bato, pik! Bato, bato, pik! Bato, bato, pik! Papagalingan mo! Si Chen! Hoy, kami ni Ayoy! Talo na si Baba. Baba, natalo ka? Si Malab natalo na rin. Isa na lang. Bato, bato, pik! Talo. Kami na ni Chen! Bato, bato, pik! Magaling talaga si Ching. Bato, bato, pick! Oh, si Paano, Tito Noli. Oh. Okay. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! Yeah. Grabe. Tapos na. Nalo na. Ako. Sino mga panalo? Si Chen lang ang nagana sa Sino pa? Bato, bato, pick! Ayun. Ay, nang pang-nursing ko! Ay, puso. Bato, bato, pik! Si Daddy Lo mabigat dyan. Sabi na nga ba eh. Chen! Si Chin pa pala. Kami dalawa ni Chin. Kayong dalawa ni Chen. Ay ha, delikado ito. Chen, tapos si Tito Noli. Mabigat ang kamay nito. Chen! Go, Chen! Bakit ka Ah! Dalawa. Okay na ito, itigil na yan, itigil na yan. Hindi, si Tito Noli saka si Tita Mami. Ay, badaya. Magaling talaga si Daddy Lo. Si Daddy Lo talaga. Ay, maling! Si Daddy Lo. Maling! Kayo na ang kalaban, magkalaban na kayo. Oh, Tito Noli. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ah! Tatlo! Si Daddy Lo na. Ay, may pinapasabi si Daddy Lo. Magbalot ka na daw. Magbalot ka na daw. Sabi ni Kuya Noli, mapatalo ako. Sabi, mapatalo na ako. Pik! Tatlo. Tatlo. Tatlo daw. Isa. Kawan ka na. Oh, nakawan ka na. Bato, bato, pik! Isa pa! Nakakatatlo. Best of three. Isusuli daw eh. Sino pa? Wala! Wala na. Nakagulpi.